Oh, may nga agad sa inyo tanan. Makitaon ta naman kamo kung ano mga buhi ang isa ka manggaranon. Sa mga isaanda, preparar. Kay pang tuslokon ko mga mata nyo. Oh, lantawan nyo. Hasta magklirwe ang baba nyo sang hisa. Kay duway na kamo umpisyo kundi bantayan ko. Char. Eme! Pamatyagan kung kabuhi nyo. Do ako lang inyo permi ang istoryahan. Huwag naging mo istoryahan kundi ako. Eme! Pabalo ka ba yung mga kalinti? May mga tao, gidya nga daan, nga do hila naton kung hindi ka pang hilabot, no? Do gilain ang ilang at tiyan. Pwes, lantawan nyo ni para maguluwa ang mata nyo sang kahisa. Eme! Ginimbitahan ko diya sa O Residences para mag-check out sang ilang lugar, sang ilang kondo. Di din kaya anong gin-check out mo ang profile ko? Eme! Pangabay ko nga tandi magsakit ang tiyan mo. Sige ha! Pali ko man nga pagsulod ko di sa ilang rumay, pa-welcome ko yung wine. Imo ya, anong gin-welcome mo? Ang mala sa kabuhi mo. Amen! Amtang ako yung higda-higda di sa ilang bed yung aperte kalapad, bosus. Do ano-ano malayang sirina man. Kagalantaw-lantaw ko diya sa view. Nga makita ang Bilog Lacson Street. Oh, madamo kuya fans. Kauya? Ay, Diyos ko na lang yan sa imo. Ay, ariho, kita kong kiwi-kiwi ang bibig mo sang kahisa. Eme! So, amo na gani, no, mga kalinti, kita nyo diya ang lugar sa O Residences nga perte kahipid. Kung gusto nyo ya, pwede ka mo diya kay Airbnb. Oh, bongga, ara na kamo sa heart sang city, hindi na kamo ya magkadto kundi indiin, paday ang mga laway nga lugar. Area ho, kompleto, may pool pa sa babaw. Overlooking niya sa Bilog nga Lacson Street yan, noy. Oh, kita nyo? Oh. Hisa ka naman. Eme, may-ari pa di sila sang ilang gym nga kung gusto mo yung mag-ulo workout or lampos ko ng dumbbell sa ulo mo nga tinti ka. Para bala magbata ka sa kamatuoran nga ka ay Diyos. Abi mo affected ko? Wala. Ikaw ya, puro lang ya hisa ang gagwa sa imo mga mata. Eme! Ay, sa mga manggaranon ko din mga friends, lihog ko check out ning O Residences ko interesado ka mo sang condo living. Parehas sa akon. Nga manggaranon. Eme! For more inquiries po, inquiries! Ari lang ni siya sa Lacson Streets, lapit ni siya sa Robinson's Place, Bacolod. Ha? Chika nyo, di ba mga kalinti? Kay mahambal ka mga worth gidiya mag-star, ha? Just like me. Just like me. Oh, isa da? Ay, karon lampusan ta sa bulok, karon ka. Eme?